Lah, alangke murai para. Mane getah kak nak netek tuju laen pule. Lah, kak nau, Mak. Umak ni lum balik. Mak. Ngape, Pe? Dak sen, Mak. Nak beli perak ceper. Kade kawanku make perak ceper aku dulu, Mak. Malu aku, Mak. Aku nak gaul pule. Lah, perak nga tu masih ilok, Nak. Mak, zaman mekak tu perak ceper. Umak kak dak terti beno zaman kak. Ikak tu dem zaman gaul, Mak. Umak lom dak katek sen, Nak. Ngepeng belum. Nga tau dewek, ikak musim pengujan ye dak eh. Ah, umak kak, munyiin aku terus. Tanye dak katek sen. Mane? Lu mane lu? Jadi dak nak beli perak baru? Dak, cak e, Coh. Soale umakku katek sen. Sabar bae. Mak uji kuyung beli dewa tu. Wong sabar tai kecil. Woi, Topik, Tasim. Anu gawe kamu? Katek e, Rul. Duduk-duduk bae. Biaso. Nunggu cewek lewat. Oh, ya Allah, umak. Dikit dak berubah. Ngarap awak takut betine besok koja. Amen potongan kamu bedue kak, nak ngintip gadis mandi. Ya Allah, alangke basing bekate nga Kak Rul. Iku sape iku dah tine dengan kak? Ya weh, lupe ku ngenal dengan kamu. Kenalke, Kak Linyang ku gini. Aku Rohaya, Kak. Topik. Tasim. Alangke betuah nga, Rul. Boleh gadis alap, Kak. Lu dak tau dengan ku bae. Tine mane dak kenal dengan ku? Bansos, Sadu, Ketarum, Pelawe, Lubuk Pau. Kenal gale. Berarti cewek kakak ni bukan cuma aku bae. Bukan cak itu ya. Aku tu nyerito sepak terjang dulu, Kak, dengan lengkap due. Mon Mika, cintaku cuma untuk ngasuhang, Rohaya. Entahlah. Yang, tunggu dai. Gawat, pulang pule kamu, Kak. Seperti hebat yang berlari. Pik, isuk milu ku bae yo. Nak ke mane kite? Bae isuk, tenang bae, dak nyesal men milu ku, ah. Jadi, kire-kire esok nak nyetil ape dak? Biaso bae ai. Kalu petang ai, Kak. Aku nak balik dah, ya? Ya. Ya. Jadi ya. Oke. Kite ngitu e kan. Name itu tu. Milu bae bajik e, Kak. Name asal bajik kan? Bajik nian asal. Nak lagi aku asal. Model e ngetun kan, nuntut sen, kite nyubo lagi, nuntut lebih banyak lagi. Oh, cak itu ya. Dem, gampang lah. Ngejo nih sen itu. Yang, tau dak beda cengkarok dengan dayang dapet? Emang apo yang bedanyo adek samo cengkarok? Kalu cengkarok merutup-rutup di mulut, tapi kalu wayang merutup-rutup di hatiku. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Mano lah yo murai tadi? Lamunnya. Walau keriput di pipi terlihat. Topik. Hoi, Sebangar. Oi, ngape? Lah, sikak kudai, oi. Dari mane, Kak? ATK, nak kumah dari rumah Tasim. Ngambek gawe dari rumah Tasim. Kelik ku mikak lengket beno. Ngape matek ngambek kak lu matek burung bakbut? Luluk kekel kau wahi. Cek lah matek ku. Den, nak balik dah, eh? Nak kemane ngak? Sikak lah. Ade kawan linyang ku. Dia beli pulsa mikak. Kade, men. Las beno, eh. Kapan pulek wak mudi? Den, runggu balik. Nek weh. Nah, tu nah wang, eh. Hoi adek berjilbab ungu, cantik manis mak ulatku, dapat salam dari umakku, bulan depan kite ke penghulu. Ya sama nu, Mak, alangko belagak tine ikak. Yo ora tula ye tu jadi linyangku. Hoi, payung Rija pijak mate ke akhir lu pacul beno, Pak. Nah, biaso bae, oi. Dak pacak dak amen ngelik cewek belagak tu. Sorry yo lamo tadi tu itu antri lah. Nah, kak nah wang ni. Kenalan aku lah. Kalau boleh tahu, itu siapa namanya? Nama aku Muraya Fatima, biasanya dipanggil Murai. Oh, Murai. Kita duduk situ be lah. Di dalam mak ngobrol. Ya. Oh iya, nama kakak siapa? Nama kakak tu Topik Jainuddin, tapi biasa wong sikak tu manggil Topik. Oh iya, ngomong-ngomong adek tu wong mana asli? Aku tu wong sini lah, Kak. Cuman aku tu kemarin sekolah di Palembang. Nah, tapi aku tu lah lulus sih. Aku di situ tu tinggal kek nenek. Sekarang tu aku disuruh mak balik. Kangen kek mak, kangen kek SD 9 lah. Oh iya, aku lah terbiasa bebaso, Kak. Jadi dak apo-apo kan? Dak apo-apo lah, Dek. Adek nak pakai bahasa ape be, kakak ngerti. Oh iya, Kak. Rohaya kek Kak Amrul tu sering nian lah cerita tentang kakak. Emang Rohaya cerita ape dengan adek? Kato wong itu tu, kakak tu penakut nian lah dengan cewek. Bukan cak itu, Dek, sebenarnya. Ngape kakak tu takut ke tine? Kakak tu dak galak gonta-ganti pasangan. Kakak tu pengenne sekali pahak, tapi serius nian. Kalau nak ganti-ganti tu namanya dak cinta. Ternyata kakak ni wongnyo asik jugo. Dewasa pulo. Aku balik dulu ye, lah sore. Oh, yo dem, dak ape-ape. Hati-hati be. Yo dem, aku nak manggil Murai dulu. Murai, ayo balik, lah sore. Oh yo, Kak, aku nak balik dulu yo, lah sore nian. Lagi dimarah mak aku. Oh, yo dem, Dek, baliklah. Hati-hati ye. Yo, Kak, ngedem yo. Dah. Dadah. Ma, oi Ma. Oi, ngape yo? Sikak kudai nga tu. Mane umak? Umak tadi kak yo ngambek pocok ubi di belakang. Lah lame ape? Lah lame mat yo. Ngape ku yo nonton umak? Jangan banyak omong ya tu. Dem, buat kopi di belakang tu nah. Oh, yo. Acam, alangkah angat e ahai kak oi. Muat namek ngai, Mak. Katek, buat kopi koyong, Mak. Oh, ao, Mak. Koyong nonton umak. Tu nah wangnye di depan. Oh, ao, yo. Mane lah aku nak lokak sen kak. Begawe dak, umak kak dak olah ngenjuk pulek. Ape ku nak minjam dengan wong bae? Ah, cak itu be lah. Ngape, Pik? Jadi ngangan nuntut umak. Aku kak, Mak, nak minta sen. Dang perlu beno ikak tu. Lah, lola, Nak. Umak lom pulek katek sen, Nak. Ade gune e, Mak, sen tu. Payo, mano minta sen? Nyak kelik dewek. Suwi di rumah kak la nak abis gale. Kredit motor ngaku lom dem. Mane adik ngaku masih sekolah. Ujan terus pulek. Dem, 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 Mak. Tiap kali ku minta sen kak, umak selalu ngomong cak itu. Dari bile kak ku minta sen dak tek tu. Dem, jual be kebon tu. Kebon tu peninggalan almarhum Bak ngape. Itulah untuk kite makan. Umak tu dak katek sen, Yung. Pasti Koyong kak nak balades dengan Koyong Tasim. Tau namek kan, tu masih budak. Dem, nak pergi. Sungguh kau suami yang kejam, yang tiada berperasaan. Kemane Murai tadi, Kak? Murai, oh Murai! Oi, Mak, ngapo? Sikak budak yang atu. Ngapo, Mak? Aku dengo ngomong ngakak dang pahak ngan Topik. Ape au? Iyo, Mak. Tapi cuman bekawan bae. Berarti ade nian. Aku ingatke dengan ngakak Murai, berentilah hek pahak dengan Topik tu. Lah, Mak, apo salahnyo? Lagian aku bekawan bae dengan Kak Topik tu. Kak Topik pulo wongnyo baik, dewasa. Oi Murai, umak kak dem pulek hek ngeraso olok kamu tu. Dululah umak kak ngades. Tulah umak negak nga pahak ngan sape bae tu. Hek umak ngan abang akak rencana nak nguliah nga tu di Singapura situ nah. Lah, laju apo hubungannyo Murai nak kuliah di Singapura dengan Kak Topik tu? Oi Murai, bangso nga tu anak sikok-sikok kala hek umak kak. Banyak harapan umak ngan abang nga tu. Umak tu nak nyuruh nga sekolah, kalu be nga nak jadi sukses. Nilai kalu nga dak siap, hek nga tu pengawean umak kak beda tepi. Umak dak pacak mayang e, kalu men nak ikak nga belaki. Umak ngan abah tu banyak nian harapan nga tu. Kalu be nga nak jadi sukses. Walau telapak kaki penuh darah, penuh nanah, seperti udara, kasih yang kau berikan, tak sanggup ku membalas, Ibu. Ibu. Weh, Sim. Pik, ngape ngam ikak la mengingam nian, Kak? Palak ku dah mening, Sim. Mane nak sen, Kak? Aku pengen itu. Mudah bae, Pik. Gegalek masalah tu ade solusi. Jadi, tenang bae. Banyak lo kak itu nih. Tapi nga tu ade sen ape dak? Kade nak nganal ku bebae kai. Lah, nga tau dewek, Sim. HP la dem ku jual ku. Motor gadai ku. Mane ade ku nak sen, Sim? Nah, ade men nak lokak e. Nah, mek Sim lokak e. Masuk ji nga tu, Sim. Tapi berisiko nian gawean itu. Ah, ngakak munafik ige. Nak sen ape dak? Dem jadi amen lo itu. Galak ku. Coba dari tadi tak menak. Terus gerak. Seperti tegar ku hadapi di atas tangis ini. Seperti hebat yang berlari tanpa tahu tujuan ini. Kawan ku cari. Kite model meka. Sampe lewat jalan ikak, kite ngadang. Jadi, ku kak ngiring bae. Nah, ada yang lewat ni. Stop, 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 stop. Stop dah, kawan. Turun kamu, Kak. Turun, turun. Turun, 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 turun. Kena, kena kamu, Kak. Ah, kapak aku ni. Tak, maaf. Dorong bae, makin bahaya. Cepat, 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 cepat. Alah, yo, Mak. Oh, ya. Motor P2 hai lah paling, Wang. Sabar be, Yang. Untung be kito dak diapo-apoi samo begal tadi. Mano motor ikak? Kire nak dijual ape nak dibunyike dah? Lego dah, Sim. Yang kite tolong kak Amru, mau tahu. Meribak kian, yang penting kite beli motor. Alangkah lehai kite ngambil motor kawan dewek, Cok. Ame gawe, Esko. Ayo kite nenang pikiran lagi. Hek kite ulu tak biaso. Aju lah ngabe, Sim. Aku dem dak lagi cak itu. Stop, berhenti aku. Hah? Ape telingaku kak dak salah pendengoan, Pik? Au, Sim, aku lagi ngucap cak itu. Semenjak aku ngucap cak itu, aku dak paham lagi hidup. Hancur nian, aku dak wong gile. Nga kan tau dewek, Pik. Men kite ngucap itu kan, pikiran kite jadi tenang, aman, tenteram kan? Au, Sim, itu cuma sesaat. Ape lagi aku ingat nangkak tu. Kite ngucap kawan dewek, ape dak tepikir nga tu? Lah, Pik, biaso bae ngomong tu. Selame ikak aku kak enam lurung nga tu. Men dak aku sape lagi, tau dak nga? Au, Sim, aku ingat. Cuman sape yang ngajak rusak? Nga tu lah yang pertamo kali tu. Dem, mekak be, Sim. Aku ngan lagi ngucap cak itu. Jangan sampe nga ngajak-ngajak aku lagi. Belek lah be nga. Hah? Au, aku dak ngajak lagi, tau dak? Sikok lagi, Sim. Cukup aku be, Sim, yang rusak. Jangan sampe ade lagi yang rusak. Entahlah. Kalau ku seorang diri, hanya berteman. Stop, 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 stop. Stop, stop. Kena, kena kamu, Kak. Ah, kapak lu, nah. Ku langkah kakiku dan menyimak sebuah arti kehidupan. Hati selalu bertanya. Ado kak gawe dak lu? Banyak men nak gawe. Men nak nonton sen lain nyare. Men nak gawe nyanyi be. Begawe nyanyi ya. Sebenar eh. Lah, lo kak gawe-gawean di sikak nah. Tolok gawe di PT, nebas jadi. Men nak nebas ade. Ade cane ni. Amen nak PT, dem, usah diahap. Nga tau dewek daerah kite. Klik lah kite kak name gawe. Duduk manyang. Musik gitar kalau gawe. Pik, rumah ku dah ya, dek robo. Lah, bebeno. Balik dah, Pik, keruan ke, nang suwe. Demian, kena balik deh. Yo. Kabar ibe ni lek mana dia name. Yo. Ngape nak ngajak ikak nak cacam ni rumah oi. Sabar, Bi, ya kak ujian gale. Dak usah perlu disesali, Bi. Dem, dak usah sedih. Ngape cak ikak nak? Ikak lah takdir gale. Ngape adek kak, Mak? Ujian gale. Dak usah perlu disesali, Bi. Ngape adekku kak? Sabar be yo, Kak. Mungkin Allah lebih sayang samo adek kakak. Dio dem pegi selamo-lamonyo. Lah, adekku kak dak sakit. Sabar be, Nang. Uji dokter tadi, adek ngapur tes narkoba. Pas kami ke puskes, dio dak tulung lagi. Mungkin kak ujian mungkin. Sabar, Bi. Sabar, Bi. Cut. Wak, ngomong, Wak. Ngomong. Dah. Oi. Ika dak lame-lame, dak ape. Ya Allah Tuhan. Alah pecindu tine itu. Senyum. Berarti ade nian, aku ingat ke. Yo. Berarti ade nian, aku ingat ke ye dengan ngakak murai. Tidak, Kak. Ngape nak Beladas gaya beladas. Ah, kegit bae aku tu. Di depan nian, jangan di samping. Ada. Ai, ngapa belok dewek?